Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы студенттӕ бацархайдтой конкурсы. Цыппӕрӕм курсы студенттӕ бацӕттӕ кодтой презентаци. Темӕ «Ацы дӕсныйад цӕмӕн равзӕрстон?» Арӕзтадон къабазы фидӕны кусджытӕ радзырдтой сӕ дӕсныйады цымыдисагдӕр миниуджыты тыххӕй. Ацы къабаз ныртӕккӕ рӕзы. Фӕзынд дзы ног технологитӕ. Фадат дзы фӕзынд ног хъуыдытӕ цардмӕ бахӕссын. Ӕрыгон специалистты фӕнды техникумы цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй тагъд рӕстӕджы спайда кӕнын. Абон мӕнӕ арӕзтадон техникумы цӕуы конкурс. Цыппӕрӕм курсы чи ахуыр кӕны, уыдоны хсӕн. Равдисдзысты презентацитӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ радзурдзысты, цы дӕсниад равзӕрстой, уыдоны тыххӕй, цы сын бантысти, цӕмӕй равзӕрстой ӕмӕ дарддӕр сӕ куысты бынӕттӕ куыд агурдзысты ӕмӕ куыд кусдзысты, уый тыххӕй ӕмӕ нӕм цыппар азы фӕахуыр кодтой ӕмӕ бирӕ дзӕгтӕ базыдтой ӕмӕ сӕ фӕндыд дарддӕр мӕнӕ цардмӕ ацӕуын, уыцы къахдзӕфтӕ кӕнын ӕмӕ цӕмӕй сӕ дӕсниад равдисой ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр пайда куыд уа. Жюрийы уӕнгтӕ сты техникумы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ куыстуатӕн дӕсны специалисттӕ чи агуры, уыдон. Се хсӕн арӕзтадон компаниты разамонджытӕ. Амалхъом адӕм арӕх бабӕрӕг кӕнынц ацы ахуырадон уагдон. Ардӕм ӕрбацӕуынц хорз специалисттӕ ссарынмӕ. Иуӕй-иу рауагъдонтӕн та фадат уыдзӕн ахуыры фӕстӕ бацархайын республикӕйы ахсджиаг арӕзтадон куыстыты стажировкӕйы хуызы. Абон мах цы хъуыддаджы лӕуд стӕм, уый у стыр хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд чи сты, уыдон хъуамӕ сӕ куыст зоной, райсомы бон цы кусдзысты, уый. Ӕмӕ абон мах цы куыст бакӕндзыстӕм, равзардзыстӕм, хуыздӕр чи кусы, хуыздӕр чи бацархайдта, чи бакуыста, уыдоны равзардзыстӕм ӕмӕ сын фидӕнмӕ сӕ цард уыдзӕни ӕнцондӕр. Адӕймаг куы зона, райсом бон цы кусдзӕни, уый, уӕд ын уыдзӕни ӕнцондӕр.